Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufisar Kani, aijja 14 tarík August 2026, aijja dinor cúkkurbar, onorár moton Arkanor bútore Military Councilor torfóttun Tripura hoóde yíanor mazé hámla gorónor zoriya beca beci bagi party ókkolor moot óiye de yíanor babote kessú hotá hoiyum. Te aró de asé Arkanor zobinor bútore Arkan Rohingya Salvation Armyr de asé lossor bari giyé buli hoiyóre Arkanor bútore Mog bagi ókkolor torfóttun de asé elzam ókkol laga de yíanor babote kessú hotá hoiyum. Te aró de asé ziín niki Military Councilor torfóttun de asé Cokro mazé de ar de asé Cokro mazé beca beci hámla gorónor zoriya awam civilian ókkolor, public ókkolor nuksan ódde hóti ódde yíanor babote kessú hotá hoiyum. Te aró de asé Bangladecor muhajir refugee camp or mazé ziín Rohingya koum asé, tarare de asé ziín camp or hefazotilla buliyóre Bangladecor torfóttun sorkarore de asé fóuzore barái dibo de yíanor babote kessú hotá hoiyum. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore de asé goto haliya lóti aziya foijjonto de asé Military Councilor torfóttun de asé Tripura hoiyóre sóor ziyán asé yíanor uore hámla gorónor zoriya de asé beca beci awam civilian ódde ar bagi party ókkolor moot óiye hén hoiyóre de asé Mogor torfóttun lekíyore aiyé de dehá zar. Te hás gorí military sorkaror torfóttun hoódde ziín niki hámla goijjé de asé Tripura mazé híin de asé honó awam civilian ókkolor uore, public ókkolor uore goijjé de no, ziín bagi party ókkol asé, military lói de asé ziín de asé mukabela goríbolla, lorai goríbolla saá de manúic ókkol asé, héndilla manúic ókkolor uore de asé jet plane ókkol loi zaiyóre, lorair jahaz ókkol loi, jet plane ókkol loi zai baade, lorair plane ókkol loi zai baade de asé Military Councilor torfóttun bom ókkol maijjé de híinor zoriya de asé beca beci bagi party ókkolor moot óiye de hén hoiyóre de asé Military Councilor torfóttun de asé lekíyore aiccé de dehá zar. Te hás gorí de asé Arkanor bútore ziyán niki Tripura asé híyanor mazé ziín military torfóttun hámla goijjé de asé híinor zoriya beca beci de asé Arkanor bútore bagi party ókkolor nuksan ódde hóti óiye hén hoiyóre military torfóttun elan goríyore aiccé. Ziín niki bagi party ókkol asé hítarar torfóttun asé elan goijjé de military hámlar zoriya din bodin awam civilian ókkol, awam public ókkolor moot ór hén hoiyóre military biruddé de asé message ókkol lekíyore aiccé de yó dehá zar. Te aró de asé ziín niki Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor hók ókkol, mozlum koumor azadilla, Rohingya koumor freedom fighter ókkol, Arkan Rohingya Salvation Armyr beca beci lossor bari giyé de, beca beci de asé bol bol ói giyé hén hoiyóre de asé Mogor torfóttun asé kessú message ókkol lekíyore aiyé de dehá zar. Te hás gorí onora añára fottek zone zani Arkanor zobinor bútore ziín niki Rohingya koumor hók ókkol buliyóre, mozlum koumor azadilla buliyóre din bodin Rohingya koumor group ókkolor torfóttun, party ókkolor torfóttun beca beci ehónor thaimor mazé mehénnot kucíc gorédde dehá zar. Te hás gorí de asé zaga ba zagar mazé Mog bagi ókkolor uore de asé hámla ókkol solar, din bodin de asé Mog bagi ókkolor moot ór, din bodin Mog bagi ókkol hálak ódde héndilla dehá zar. Te hás gorí Allar torfóttun ziín niki Rohingya koumor group ókkol, party ókkol asé, tarare de asé din bodin zitiyai raikké de dehá zar. Fottek uggwá báinde yake zitiyai raikké, montri ducmon ókkolor, zalem ókkolor mukabelattun ziín sóhi sóhi gorí Rohingya koumor azadilla maa boinor bodola dibolla Arkanor zobinot zaiyóre ducmon zalem ókkolore fight gorédde asé, Allah pake de asé tarare de asé mon dino zitiyai rakón, bekkúnore Allar hañsé dua gorí. Ziín Mog bagi ókkolor torfóttun aró kessú misá elzam ókkol lagadde, Arkanor bútore ziín Mog bagi ókkolore hótom gorédde asé, híinore de asé awam civilian, awam public marer buli hoiyóre de asé Rohingya koumor átiyar diyé de group ókkolor uore elzam ókkol lagaibolla buliyóre kucíc ókkol gorédde dehá zar. Te hás gorí ziín niki Rohingya koumor freedom fighter ókkol asé, tarar main moksod óilde nizor Arkanor zobinore hásil gorá. Ziín niki maa boinore zulum goijjé de, ziín mosjid madrasa ókkol furai di félai, cóhid gorí félai de asé, híinore arekbar bolonda gorí kúliyóre Rohingya koumor fuaindore din Islamor cíkka ókkol diya, hás gorí fottek uggwá Rohingya koumor group ókkolore, party ókkolore ettefak ódde ittehad óiyore nizor wotonolla Arkanor zobinore hásil goríbolla mehénnot gorí faribólla Allaye fottek zonore asé toufik nosib gorouk. Te aró de asé ziín niki Cokro de Cokro mazé ziín niki hámla gorédde asé Military Councilor torfóttun, híinor zoriya de asé beca beci awam civilian ókkol, awam public ókkol moredde híyanot de asé esposto bábe dehá zadde. Hás gorí Arkanor bútore ziín niki ehónor thaimor mazé kessú musolman ókkol asé, tarare de asé Military Councilor torfóttun din bodin dórmore forok gorí baade de asé zulum ottacár goríbolla buliyóre kucíc gorédde dehá zar. Te hás gorí de asé din bodin military zulumor zoriya Arkanor zobinor musolman ókkol dhoilla bodhoilla decór mazé hijrot gorar mazé asé. Ziín niki ehón site or mazé ekká homot ze kessú musolman ókkol asé, taráre foijjonto military torfóttun asé din bodin zulum ore goríyaré ite hén de dahá zar. Hás gorí de asé zibá zalem sorkar asé, híba de asé Mog loi mili bade Arkanor zominor ducmon ókkol loi mili bade musolman koum zibá Arkanor hókdar, híbare de asé dhoilla dhoilla decór mazé hijrot gorá bái sáhannár gorí félaiye mozlum Rohingya koumore. Te Arkanor zominor mazé ehón kessú manúic asé de hínoré military torfóttun zulum ottacár gorer hoó de dahá zar. Hás gorí de asé kafer ókkolor ducmon ókkolor zulumottún Allah pake ziín niki Rohingya musolman ókkol asé taráre hefazot gorá bana Allar hañsé dua gorí. Te hás gorí Arkanor zominor bútore din bodin Mogor torfóttun de asé ziín mozlum koum ókkol asé, hínoré de asé dormor uore gorí ehón foijjonto zulum ottacár gorar mazé asé. Te hás gorí de asé Arkanor zominor bútore ze kessú manúic ókkol asé, ítara Mog bagire ducmonor sámne di musolman koumore ziín sóiyi sóiyi gorí ham goródde báiyain ókkol asé, tarár sáñt dibo buli añára bekkúne acá ummid gorí. Te aró de asé ziín niki Bangladecor muhajir refugee camp or mazé mozlum Rohingya koum bocobac gorí de asé. Ére de asé din bodin fitna fasad, kotala kotali, ar de asé beca beci Rohingya koumor gura gura masum fuain ókkolore, talebul elem ókkolore, student fuain ókkolore dóri dóri diyé bade kidnapper ókkole 4 lak, 5 lak tiya foicá ókkol gunai lodde. Yían Arkanor zominor musolman ókkole de asé nizor wotonottún de asé fottí ekkán ciz hárai marai bade nizor imanore di, nizor janore Bangladecor zominot hijrot goijjé. Hás gorí héndilla ocanti thaimot foijjonto kessú Rohingya koumor hóraf manúic kessú Bangladecor estaniyo báiyain mili bade ziín manúic ókkolottún tiya foicá ókkol gunai lodde asé din bodin bari zargói de híyanolla Rohingya koumor torfóttun Bangladecor sorkarore de asé request goijjé. Request gorónor duara de asé Bangladecor sorkaror torfóttun camp ore de asé hefazotor sáñte, safety r sáñte rakíbolla buli de asé Bangladecor sorkaror torfóttun beca beci de asé kucíc mehénnot gorer hoó. Hás gorí refugee camp or mazé de asé sorkaror zaga ba zagar mazé de asé police check post ókkol bogarai dibo Rohingya koumor safety lla buli aré. Ziín niki Rohingya koumor bútore hóraf manúic ókkol asé, ziín niki Rohingya koumor bútore de asé batel ókkol asé, Allah pake tarare hedayet de fán bekkúne de asé Allar hañsé dua gorí. Fottí Rohingya koum ettefak óiyaré, ettehad óiyaré, bái bóin óiyaré, ze zeddur mazé asé cántir sáñte tái faribólla Allah pake fottí zonore toufik nosib gorouk. Ziín niki sóiyi sóiyi gorí ham goródde, mehénnot goródde asé, tarár fúañti sáñt diyaré nizor wotonolla, Arkanor zominolla mehénnot gorí faribólla fottí Rohingya koumore de asé kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.